Sorkarni response chini twi jaga wnglang chini nokthaino chwng bare khe sakango phai se borok bai chwng fight khaitai. Jotono welcome back to my channel. To tini kisa kok sakano ni Bangladesh ni kaisa situation ni nango. Dayo chini Bangladesh ni Tangail to o Garo Sampradai ni borok rok bai baksa kisa ekto hamya wngwi tongkha. Ko Garo Sampradai ni borok rok, Garo minorities ni borok rok, bokbo Chumti Kosol indigenous romjago. Bo Garo Sampradai borok rok bai baksa kisa hamya wngkha ble. Ni borok rok bo kwbang chini ijangni mane kosol, chini ijangni kosol hai kaiwi kosto khai chajago tongjago bo. Nukmani phle je bongni Garo oijangni borok rokni jaiga jomi bitama rok soilani naio. Motor chalai thako jomi tong je nukthai tong to bo abono dokhol khaini naio. Permission dayo borokno sayagoi uchchhed khaini naikha. Oro jeno baksa banjak khaiwi phikungo je bwrwima kaisano nungkha. Oh, she is very brave girl. To ang salute khaio bono. Ang khaiwi dayo thangyagoi bo sakango phaiwi bini bo bai baksa je fight khaikha. Nijini jaiga, nijini nokthaino soi tilangya twi hinwi. Bo chini Bangladesh ni borok rok, indigenous borok rok bono kwbangma respect khai. Kharwi thangyagoi sakango phaiwi bok bai fight khaijaknai. Tangail lai omo lai pahari onchol adibasi rokni like chini ro Rangamati, Bandarban, Khagrachari rogo. Imo pura pahari onchol elaka tongtwi. To oro lai aswk kwrwi mani wanjwi bolong aro bongni bisi khai phan paikha. Trigo tongoi indigenous borok Chakma, Malma, Tripura kwbang tongwi gram bising rogo borok rok bai baksa. Bising bising rogo jaga rok dokhol khaini naio. Obo lai aro tamni sakai. So omo phle je right time phaikai churukbo amtwi situation o wngkhai indigenous borok rok bai baksa churukbo support rwgwi, support system rwgwi phunuktai. To bok bai baksa je Garo Sampradai rok bai baksa je ani khai wngmani, to chini Bangladesh ni all indigenous borok rok churuk support khai tongjak, 3-4 din por to proshashon ni borok rok thangwi nungwi social media rogo gam khaiwi explain khaiwi nungwi information lagwi nungba je, oh, acha, bongno bina onumoti, bongni permission sarai bok phaiwi arai khaiwi bongno uchchhed khaini naio jaigano. To nukthai simi lagoi bongno proshashon rok thangwi bongno help khaini hinwi promise rwkha ble proshashon rok oroni Tangail ni help khaini je thangwi kisa ektu mane jaiga go nok rok kisa jodi bok hamla rok khaijak hinkai to kisa omno meramot khai rwnani mane tangwi rwnani mane nok omono kisa thik khai rwnani kok rwkha ble. Chwng ang ani main point wngkha de ang omono se sani naio. Tabuk social media tongwi hinwi Facebook, YouTube, Instagram, everything o social media ni. To o jaga ro chwng nungwi mango. Kwbang tongo je jaga o, je gramo gonjo kuno networking kwrwi, kuno internet kwrwi. Je borok bo video khai rwkha, bo video khai se chwng nungo, sio. Kwbang tongo je chini, mane, Tripura wnglang, Changma, Marma wnglang, chini indigenous borok rok bai baksa. Ekdom je bolong bising bising rogo bo borok kosto khai tongo, chago, kosto khai harung hatai khaio, internet siniyo na network siniyo borok le bo bujiya. To bo bare khai video khai bo social media o chwng video khai rwgano bo omno bo siniya. To o jaga ni borok rok no kok sadok le ang. Sadok example, bahini borok ba bisingo omtwi kosol borok rok bai bo nok rok arai khai uchek khai mane nok sejago, jaga dokhol khaijago. Oi bo mai mui kisa kaiwi tini omono phalwi kisa songsar cholio chajago. To boklai social media o boklai phunuk niya. To chwnglai omono nukya, iske boklai baksa tang wngjanai. To omni bagwi omo phile je sena bahini rok oro thano, sena tini bisingni borok rok, army rok thangwi borok bai baksa aro khe hamla khaino, mungsa swk chaya khaino, oro mungsa swk chaya rok khaino. Boklai aro social media o phaiwi je jaga gramo gonjo network kwrwi, internet kwrwi, internet support wngya, bujiya siya rok. So, omono bwkha kao je wngkha di bo sorkarni responsibility. Chini responsibility obo je chwng chini jaga wnglang, chini nokthaino chwng bare khe phano chwng save khainani. But sorkarni omo responsibility nungno je o jaga o bo harung hatai khai tai se nok kaisa bongni omo bai se cholio. Tamo uchir khai tai kwrwi. Buji glak. Tangailo je bwrwi wngkha bong bai baksa je oroni borok rok bai Garo somprodaini borok rok bai. Oro kwbang chini Bangladesh ni anache kanache anchalik bisingo district o Kharangsi Rangamati Bandarban bisingo kwbang amtwi kosol khai wngo. Social media o nungwi se tini si mango acha amtwi hai situation wngkha. Bang no samani plek do age je kwbang amtwi kosol wngo je tini chini indigenous borok rok bai baksa amtwi kosol khai hamya situation bo face problem face ma khaio. Tei baksa mano tabuk ani video tei o je jekunu video rok nai nok bai phano mano, ang bai phano mano, jekunu phai mano. Tei ta khai tai chwng sakango kiriwi ulatago chwng thantai kwrwi. Chwng sakango phai se bok bai chwng fight khai tai. Chini je responsibility, chwng je omo chini omo capability, omo chini jaiga, chini jaiga mati bita, chwng chini kami omo chwng imono chwng bare khai protect khai tai. So, agi bagi chwng no prepare khai tongjago. Because khanani dino tamo no kaisa mungsa bo sini bai agi bagi prepare khai tongthai. So, chini rights, chini fights ni bagwi chwng bukhuk bai kok ma sanai. He, char khe pro khai tongthai bo chwng wngla chwng fight ma khainai. Jori na je, o acha mane mara mari khaini, o bulaini. So, omo swk nangya. Nini ekta bukhukni kok, he, kisa le kisa no omo bongni ro ba sorkarni ro sunu ba effect wngmano. Bagwi jori na je, fight khainani, bulainani. To, okay, hambai jotono, bai nagani.